So kardom don marli aphrangsi adap keme akardom, lasi pini abangke Bhomta arni lo, lasi nelitum dak bang kethom jo. Konatlo itum dam ke? Manja second hand market. Manja second hand market. Lasi haladak second hand showroom. Halabangso adim nelitum ison soni kenamdunji aphansi nelitum barji pu lapen namnedet pusitame nelitum kelang mate man mane jirpo jirpi chetong thai pu labangso ajoine nelitum pini kejuidun aphan pen pen ke-olai lo yo. Tangte lo, lapu-an alang lang bom de don bartu. O thalang lapen isi pachini abangke la, lalo la, lapu abangke la, alangli sitame isi alangli channel do, Ding-eso YouTube channel pu, alangliphan sitame subscribe ino, alangli dak neli ladak description alongsi alangli link bipon-iklo. Lapen abangke lapu abangke neli along nangcherapdun vel nangtum ta chinipo. Ya, than lo sejak lo. Tangte neli video along nangtum check damlo, alangliphan ta theklongpo. Tangte to, nanglangdun bom de ho. So, don marli atum non nelitum mama punte chui yo. Mama punte. Kolo ho. Punte niki. Mama tumpek. Yeah. Kolo, kolo, kolo. Yo. Bong bang thilang no pikan don marli atum. Jo. Prang prang dihei hei ku chopiklo lapuson. Mama punte. Non abangke la Brahmaputra dolong teroi bo pulo yo. Jo. Okay. So don marli non nelitum dam-ik bomlo. Halabangso adolong jongsi keparlo pulo tangte Manja hithi le-ik phitpo. Si nangtum na pu nanglangdun-ik bomlo. Finally don marli atum Manja si dolo yo, nelitum hithi along. Lapu-an damlo pulote, nge hala anam kekom, mane anam kijum kijum aperi nam damlongpo. Jo. Peri ingvai pon bomlo. Monit dopik an don marli atum jo. Jo. Kadokave atom peri kangvai saide saide le jo, keponji si. Jo. U bong num ta kangvai lok lok lo. Foreign coat, বহুত দামী মাল। কোনটো 650 দাদা? So don marli yo. Ekdom. Monit abangke dopik yo. So, yeah. Hala bong nang mai bomlo de. Long mai pak ba. Ha? Long lo. Oh. To jingchoi tha. Jacket, jacket. Chen no. Oh. Nang mesen logo. Chelon pik ma phe lapu phone pang tha. Oh. Jo, don marli. Chelon pik pik jo. Langme pik. দাদা, কিমান এইবিলাক? 210। 210। Chok, chok, lale pon chok. Lang mesen lata. Oi, 20 toka, 20 toka. কোনটো 20 টকা? Oh. আৰাম আছে দেই, আৰাম আছে, 20 টকা, 20 টকা। বঢ়িয়া, langme lo. Top. 100 में लो, 100 में लो, आ जाओ। 100 में लो, 100 में लो। Leggings, 100, leggings, leggings, 100, leggings. 100, 100. So don marli atum non kadokave son soni nangpon pen non atum ko chedam thubomlo yo. Si, tolo pen nanglang dun pon hade. Abang nelitum kijui pen an kangchir. Non nelitum hotel alongsi pine, pina ison soni ahormu chodam pu. Non ladak Annapurna Hotel along lo, ladak lo non nelitum sa kejun damji. Si non dam bomlo dei, non mali. So finally ladak si dolo don marli atum yo. Singara si cho lapu bong abang kopine, kopi miyong de bong nang kechui pu ahormu avedet. Oh, sabo, so ahormu abang avedetlo. Hala pu bong ta kopine kechui ahormu avedet amat la singara abang si pachorong lo samosa. Si non neli abang ke labang ke chuning hao eh. Lasi neli tame ison special ahormu chehang pu. Omelette ek plate ha, dada. Ek plate ko chang. Mane lagi chulok lok lagi. Chu dong buho pipi. Putalo. And putalo. Kecho jong buho pik lata. Ale tam jabang ik kami commission yo. Oh, chumi pik lata ke. Omelette nang man pi ale yo. Namai kecho chol yo. Ba, ekta ave mane kita samosa. Don marli nama chota lo kedam lo yo. Poisa lolo dadar pra. Okay, dada dam ha. So don marli tangte nelitum non hotel along pen vang-iklo, lasi non abang nelitum jo poha dam-ik bomlo, lasi pini labangso vlogs abang ke lasi ington pon-ik kokpo, lasi kadokave nanglangdun akorte ingjir atum aphan sitame choro parpiklo, lasi to la-an si ington pon-ik kokpo, dome thakme, kardom.